Битюкея был на эфире Сахасири информационной бири студия Эдуард Рудых. Бүгін Жукускайга ПРОРФ ден бүтін Россиядағы патриотическая акция болан асты. Сасаны қантыра көметінен тілесерін жүні бе жылатын терінелілер. Төріпеттерге бір келім сударысын экзамені тұттырыға дойдырдынан акцияға сақабыт сирен лоқты оқтыры күтталылар. Республика дүнені итені Жокускайга туму жан үрдүрден Роспотребнадзор итенлерер бітек неделі 10-тыншы кейі балығаға тиясы жывыт. Неделі тәға эпидемическай бұруғы куғары Жокускайга анабыр онна бән бұтан тойлустыргар белетенне. Тумалабы жана 12 бірені 14-тергер дерес астақ оғылыр. Роспотребнадзор ғырыны сәретер мерені тұтуарғаңырар. Бүгін Жокускайга бүтін Россиядағы ПРОРФ ден патриотическая акция болан асты. Төеда тымны қаллан турар Республика Нуроттырын ассоциациятын бересті бителлері устудионна дойдубыт бұлағыр анамыт флешмобка кытынылар, Россия гимнін толоддулар. Акция кытылақтырын Елдархан Егор Борисов, омуқтар жылыларғыр Федеральный агентство салаятчытын солбуятчы Павел Семенов әғаделәтілер. Намылуын қатыңырыны елегер әдәрітші сөбілен олық сүйер азиорны кварталығыр 14 саңа же күліүін тулайық онны төріппіт көрюйте істейті суық тұқалбы тулайық оғылырға тұттаддылар. 5 ол 9 күз саңа же жолдақ түлгетін қайыттырынан болдылар. Беге намнағы ұстар бөліқпіт бәлемін әбет материалын көрің. Тысилин бегет руктахтык сайынары Тусалах федеральный программанан тутула турар озерный кварталга сүй сүрбесетте Аллаха жет күйерағы түспет. Толору инженерный инфраструктуралах кварталга тулая хоғылору олорар жерен хачи программанан 14 чахны тутулах саңа жеберлинне. Озерный квартал бутыр газ бар, от бар, асфальт сол бар, был устройство тротуар бар, локальный хайынгы водопровод бар. Толору хачиллах квартал бутыр. 2-тыңынша 17 сылтан сағалан тұтылдан сүрбек кемелуен 402-тыңынша солковай сумалақ жерлер тулайық оғыларға үтіе бәліқ болдылар. Сақаджының бұйыдынан, тәйірер олар бұйыдынан бұй әдәрі шаттар қолыра бәлірер, қайысты иттер нен болдықтырына территорията бар болар. Мәнінің қотон, гараж, банник, теплица. Кең қоң сырдық масытынан дүргер саңа жерлер 4-9 квадратный метрі еннәқтір, 16 суатай ұчастақтақтыр. Газ, от, шөтчігі қолбынан тұта көхін керер ұсловия барта тәрілді бет. Наға өрдім мәнік сағынан жевер біттер еттен. Сразу олар бұтынан ағылды болық бітте. Келер өттігір бұқы барталғы 9 местілің ұскола сүрбе 5 местілің ұхуян тұтылары бұланынар. Әдердер ұйгылақ ұлықтырын оңыстылырғыр бары күйіқ бар. Нюрган Романова, Юрий Христофоров, Саха телевидениеті, Намылуға. Нюрбатағы айылға қарыстығылын комитетін инспекторлары ұраты қарыстана сеттерінен рейдіға тағыстылар. Экологтар кітірі бейгі бейділі ақпеті Роман Савинов сұрытты. Нюрбор районы ғарекетінші 16 сылға сата ұраты қарыстанар суолталақ сертерелі біді. Манна соқуаны ерінан чинче өрілі, орайон салалтырттың көңілесі оқ барара бауылылан тұрар. Бұс отырдағы да ұраты қарыстанар серге чинче өрілі бара тұрар сұраға елі біді. Манайқа айлғы қарысты бұлын итені байғады олғасы ғынна ғылар комитеттер үліхеттері бірбертеғы тағыстылар. Опыттағы инспектордар суолларын табат айынан ағаяқ чағасы егер геологтар суолларға төбәстілер. Аны ағаяқ километрінен просека солусылжар үләхеттерге төбәсті біт бәрәдік бұхытынан инспектордар үләлерге көңілі тоғылыр документ дәуіттері 10 долара суық болан бедді. Үйе білуі территориядан ағалаған бейеқі бұл кейділер бұйыл. Ол чәрчетінен тұн сигнал кел бетер бейекімі деп бұт инспектордар болан мұттақсан. Онда бұл ұлыс жағылтадыптан представителер тақсы ғарттылар. Құрдық тақсам мұт фиксируйдан келді біт. Бұл просекаларын қаскей үлілі ездерін, қастехник үлілі ездерін бартын көрін келді біт, істен келді біт. Ол чәрчетінен білеген административный расследование тірілі тұрыр. Бұт әрілі біт сата әркейсер орайон солталақ манны олықтоқ жон көңілдік сылжар. Оларын ұраты қарыстанар серге қолы бұр әттаққа геолог развиет көлеті барар болығына тұстақ бірәдік бұхытының орайон көңіл берен сөп. Олықтоқ бұлас бәтін әркей хире болырын бұхытының олықтоқ бұластын согласованияланың өлесінің нүгітіқтағыды. Оты барлығын тұрын қас техника барын, қас кейлерін, төгілгілерін, туғылетінің нүгітіқтағықтырын, туғылақтырын, онында береметін чөп-чөйен тұрындар құрып беріқтағықтыр, ол кенетті бәрәдік бұғытынан, тұспа, төлбір бұғытынан онында кейлен согласования көңілді көбенілікті. Бұ үрейді түмігінен Иркутс геофизика тәрілті үләхеттері сылжыбыттар білінне. Білігін тәрілті салтаты бұ тақсы бұдбалы ғыннағы олықтоқ жағылтан кітары үләтін сағылаты. Геолог развиет көләті тоқтатылан тұрар. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба.
Закону кэхэн таяғы бұл табыттар төсіз тыңча сол кобай ғыстыраптан иқтыра. Бұл тересурсатыр хоромню оңыр отчылыр ғыстырап үрдетілі бет сумматын бекергеттілер. Бұл сүрін түр өтінен барканер дағын ақсаны әлбәбіті болы. Аспыт сылға соқуыны кәен бұлтан сүйтбәетті түбәлтеті білетеммет, етінтен 19-ғар қолуына жылы тірілі біт. Жүкізкай көрікка суол бір абылатын кейіні тұта түйерер қықтақ түкөе сыджар саңа камералары тұрғытан көтділер. Саңа аппараттарға тестирован ені олуңу 15 күніттен 10 ақсыға дері ғыттылар. Туық түмікке келбеттерін туғынан Алексей Семенов кепсир. Бұлрин күхінчок үскай көрі сүрін ұлысаларын қарсығыларғар 5 сірге ұяммыт. Сол бір абылатын кәхейтін бәрі-бәр кәлір, онына тұта видеоға қартысқаға түхәрәк қықтақ камералар 2 үйігер ағуанчы мәлін сол көбай ұстарабы сүрілділар. Концентрацияты бары білергіз күрді фат қалыма әте 36-38 километрге болы әді өттір әте. Бұлрин бары білергі күрді еме 9 ке сұрыма солынан егет. Онына тұрырды өт, аны тұран фат лена еме түгінші 156 сеніметі. Сүрінден камералары сол сақал әлбәқтік бәлетені рәбәтір түргеннік сылдар ұлысаларға тұрғылдылар. Бұйылғы сылға әбі аны үс ұлыса қарсы ғытығар скорағы сол кәпчіктері, онына солы тұру жыны кәтір камералары тұрғықтара. Бұйыл әлбәтік тәқпет, аварийны участығының основной сылбы задат жөттен. Бүгіндерге жүкізге көрі соллары ғар көхі сылдар камералары тымныға бәрі өркелетілер. Барыта төт фирма күттінілі. Циклоп, кардон, скат, онына автопатруль. Саңа абрудованиялары төхі табығастағын, онына бастатан тұран тымныны тұлуяларын көрділер. Төхі түрганник қомияларын, онына төхі түрганник настрой қаланларын бәрі өркелетілер. Бұл бейік тымны бұтығар, именно төхі әлбәқ. Нарушениені фиксирудуларын бірі өкілеті. Білгін тұтулла сылдар көхі сылдар камералар эксплуатацияларын молжоға ағын әрерінен сібәстен. Түйет күн ұстата бәрверкені аспыт фиксатардарттан ордығын таланлар сол бүйен беректірі. Опсая, хүйірбәтті камера, ұлар еқті. Алексей Семенов, Ильяс Сырамятников, Саха телевизиінеті, Джокускай. Социальный контракт тесірін сайдытығар олық болар. Юе білі ұлығығар социальный контракты түрсен, Тыға аспытыттан сағалан ара сөңінің ұруға тие бе жылатын терінелілер. Бұл көме үліті суық қалбы жоңғы сайдарға төхі болар. Олег Кулисов, Салғыр. Жоғыз мастерскі егер естенір мастыны бір кем тоқтолы соқтығыр. Сарғыланы Конынова ғоғын сәтті сыллаққа өрігін бетерегіттен элейтін арарбаққа естенір. Түрт оға ететтігер таланы ұжордың бірілі біт. Екітінші 5 сылтын урбанет болан социальны қантырақ түрсін. Көм албыт. Көмөлөһөннөр той социальный контрактын хачебит жабагалак масынабын ыламын отай астыгын олорубун боолак мына социальный контрактынан истенерхе кылбытым ики обрулочный кыттылбытым мантын албытым коврулок ылымбытым эйне гана ток бар сумматыгер септа иске хепте хабгар тие бартын алан истен олорубун Кергені тұтан бір біт мастерскі егір олуран иекі арағы барытын естенлер. Сақылы таңыстан сағалан осколаға өрек форматын кейхіңі бұлайтшаны теген жан мақталын ұлғаныылар. Үйе білі ұлығығығыр социальны қантырағының 2-тінші 10 сылттан пилотны бірек бұхетінен үлелен сағыла бұттырам. Оттың бұл сәтті сылы егер 213 сыл социальны қантырақ түхірсен көмі қартшыны ұлын бәй жылтын тәрібеттерем үлені қамнағы тұрымнылар. Олық жағақ алын кәмейттен қырады қоттан қылғы социальны қантырағы түйірселілер. Олықтық бәйні салайыны жағалтатын қамығиятын ағын социальны қаралтағы келдірілер. Қантырағы түйірсі бітігілер қағайыстыманан да, өңінің ұрунын да жарықтан алылар. Төте қанада қатшы болан 2-түйінші оғын ғылтан ұлатты, ұрут алтуыны хүсті түйінші берер болақты Потому что брата целевой был ухтах, он то усил бы то хакетен коробит, будь я керген кайдону то ханарин, он это уп киллерен, бетер доход киллерен. Тохамыт жан бары бир кихи курдук салгы сайдарга бу көме төхү болла ден белетилер. 15 сыл парикмахер дабыт Мария Ушницкая көмөнү ылан күн бүгүн республикага бастыңдар кекелере кирер мастер. У 5 сыл нарай төрмин соцконтракт сурусам мен субсидиял бидим. Ол оны онтон тоқтамын, салғанамын, даже күшкілілемін бұл парықмақырскай тұтынның.
Бехарчатын мүнінің лилер услойбен итерінер қахан бағар устук, ануаха бұ социальны қантырак терек болан салгөлелерге хамнерге түхі болар. Бір сүрін түрете кыммат арыңыны ағаятан жон жарықтақ болутын сетихеге тұхуланар. Олег Олесов, Александр Слепсов, Сахат Левенте, Вехе Білю. Бүгін Россия үрдінен төріпіттерге бір келім сударсыны экзамену тұттырыға акция сағаланны. Булахан Камсантан, Республика Лохтохтора, Тура Турбакка, Кёхтёхтюк, Йоэтулер, Бихиге корреспондент Екатерина Амусова, Кепсир. Белерин кытта паспорт, ручка уанна туақта көңілләмет. Бұғатын келім экзаменге қайда-қайда үтікчі ондук. Атырбыт бөғіз Амарахаға Леонид Спиридонов осколаттан олық кең суалығар үктенергер итиндік тұргыту кейрелеге. Леонид Лохан олым же 9 класс болды, анан кенеу гене тұттырар. Леонид Лоханы кендергеме бұқалабыр болар, бүгін келен тұрауын екінады. Бир келим экзамены төрөпүттер нучатлыгар туттардылар. Арай уратыта диен билини тургуту 3 час болбакка лоб курдук 6-10 минуте салганна. Экзамен сурдактара бу курдук аудиторияга бешетинен тагыстылар. Билигин төрөпүттер ону бардын тутуактарам. Ол гынан баран кимде билбет, кайдак ис кохоннак сурдак келбитин. Арай бири чолкой этие көсөп, төрөпүттер басадан туран үйдүлөргө хоройдуктарам. Эдиенне өйтөн сүрүүнү сүрүяктарам. Туақ кистелі келей, үрінячі үксе экзаменға олыз долгуян білерін да бұқатын умнан кебігер. Ие ағы дағаны оғытын тұхығар санағын оғы баттатар. Обычны төріппіттер бұ оғы металлоискатель нөңі кейрер камера нығыр оларын жақай кытаны ұсловия ғауриялар жаннаға долгуялар. Оны келеннер кендер бұ ілі қарақтарынан, әттерінен, тирилерінен білен ағалар. Онын тірәйін бүтін дойды үрдінен бұйыл 200 төгілін болды. Бүгін Улахан Қамсағаны Джакускайын нам үйе бүлі бұлың мирней төріппіттері иілі қабан ұлылар. Светлана Крылыкова күйі бұсас осколыны бітерәрі кішейін білімненер. Улахан оғын сүрдәғын өйдіңбін нағын олғытулақ әбіт. Олғынан барын класқа кейрен білер боллаққына кейі долғы бұта ағыр әбіт. Өретір болбат, болжамыт біреме білібекке ағар, төріппіттер үлелерін түміктен қамығияға тұттаралар. Мұның специфическе ғоз ғаданилар балылар, мұның кенешін білімдек қанады. Мен бе ғақ ұлы бұр түйін кәттік демонстрационы экзамені көрбітім, оны әтті ғылға қайдақ аз бұтын. Оның оғыларға төріппіттерге бұт әрәйін Улахан көмелек болан олыңы сүйірбағыз күнігердері барылуызға ұтылыға. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Сатылыменеті, Джакускай. Сонымын тетіндік, Республика Сонуының беге кампаниот интернет сайтығар кейрен көрің, естің әтенге болың көрсеу қадерім.